Sibuk. Tonna betul dipana'ta sia tallai sola nasang, to kumua mata papuro kararo sukaran. Jadi tama pahamana. Kita lagi lagi tiap-tiap tim organisasi siap-siap merangsang apa? Dah. Mamali tu disanga keluarga tu anak dipassakke tana dapo'na na ko kunyangkan dako to tu pa'piampa. Jadi ate pa'piampa duka te. Jadi pokokna ya mintu'-mintu'na lan kita mencongkatan hasil lambaran nasang. Pa'piampa 500 pentallun nasoro Dek Maria. Ya. Ya te 500 sa'bu dilako jemaat Dek Maria. Pentallun. Wah. Jadi, ya tu adingku dako la kapendang anu ka sisito. Dek Maria. Maria. 50 sa'bu pesan. Jemaat. 100 penduan pentallun, udah to. Pengsindu, 100, pengsindu, jemaat yang siap. Petang, petang, petang. 100 pesan, penduan. Pentallun. Ngaranna to. 50 pesan penduan. Pentallun, ini geppi.